Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte slime'larımızı oynayacağız arkadaşlar. Slime koleksiyonumu size tanıtacağım slime'larımı. Böyle 3 tane kutuda var. Göstereyim size. 3 tane kutuda var. Şöyle ilk olarak şundan başlayacağım. Şöyle. Bu arada ben geleceğim şimdi hemen. Hemen geleceğim arkadaşlar. Evet geldim. Şimdi bu slime'ımızla oynayacağım. Ama arkadaşlar bu slime'ın ne olmuş lan bu slime'a? Bir dakika. Evet arkadaşlar şimdi bu slime'ın ne olduğunu bilmiyorum. Çok sıvı. Çok sıvı. Bu ne kokusu ya? Bir koku girmiş bunun içine ama ne olduğunu anlayamadım arkadaşlar. Slime bu şekilde. Bu biraz kötü bir slime. Çünkü ne olduğunu normal kötü bir slime abi. Bu çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Bakın kaba bu kadar yani sığdı. Daha çok da vardı da kaba sığmadığı için attım. Bakın bu şekilde. Bu çok güzel arkadaşlar. Bu en sevdiğim slime. Bu benim arkadaşlar. Yani ben bu slime'ı çok seviyorum. Bu arada Counter Strike'ın bölümü tam tamına 3 olacak arkadaşlar. Belki daha fazla çıkarabilirim bilmiyorum. Çok sevdiğim bir oyun çünkü. Rocket League'in diğer bölümlere gelemeyecek. Arkadaşlar Rocket League'in 3. bölümü gelemeyecek. 2 final sayıldı. Hiç gelemeyecek. Onu da burada izleyenlere söyleyeyim. Bu arada like'ları görelim. Like'ları. Bu kadar Stretch Slime oynuyoruz burada. Like'lar. Like. Bu benim en sevdiğim slime. 3 tane vardı zaten benim slime'ım. Ben bu slime'ların en çok sevdiğim bu üçünün arasında bu. İkinci bu. Üçüncü diğeri. Diğeri çok sıvı ya. Onun nedenini bilmiyorum. Daha arkadaşlar Perşembe günü güzeldi. En iyi bundan da iyiydi Perşembe günü. En çok onu severdim. Bozulduğu için artık yani çok sıvı olduğu için artık bunu seviyorum. Bu daha güzel oldu. Bu slime arkadaşlar çok katıydı. Çok katıydı. Ama arkadaşlar ben hiç oynamadım bir hafta boyunca. Hiç oynamadım. Ve eski sesle geri döndü. Bakın. Dur bir dakika. Dinliyor musunuz? Yani bu kadar güzel bir slime oldu. Kendi kendine arkadaşlar hiçbir şey yapmadım. Bu arada arkada FIFA resmi var şurada biliyorum. Daha yeni PlayStation'dan kalktım. FIFA 17 oynuyordum arkadaşlar. FIFA 17 oynuyordum. Şimdi bunu yerine koyalım. İlk oynadığım sıvı slime var ya. Şimdi ona bir bakalım ne olmuş falan. Bir bakacağım ona. O bir haftadır öyle galiba hatırladığım kadarıyla. Bilmiyorum. Çok sıvı abi. Eline almayacaksın yani bunu. Şöyle bunun suyunu boşaltayım. Su mu var bunda ya? Ne böyle iğrenç. İyi. Buna sakın ellemeyin. Elleyemiyorum ben. Hiç de ses yok abi. Çok kaygan. Ama sesi var. Slime patlama sesi var. Bak ses gelir mi ama bir gıdım ses çıkıyor. Bakın bana geliyor. Size gelir mi? Geldi mi? Buydu sesi. Bakın bir daha yapayım. Bunun sesi var. Çok az. Hiç sevmiyorum onu artık. Çöpe atsam mı diye karar mı veriyorum ama atsam mı acaba ya? Yok atmayacağım. Kalsın. Belki kendine gelir. Bilmiyorum. Böyle bir slime bu da. Şimdi bu başka slime'mış. Şunu koyalım. Şöyle arkadaşlar. Mor slime'ımızı oynamaya devam edelim. Mor slime'ımız şu an var. Arkadaşlar ben hemen şuraya gidip geleceğim.
geldim. Zaten annemle babamın sesi gelebilir bu videoda. Çünkü evde bütün ailem. Ben babama dedim şimdi video çekiyorum lütfen odama gelmeyin diye. Odama gelmesinler diye birazcık muhabbet ettik. Video bir 6 dakika olacak birazdan. Like'ları görelim. Bu videoyu en fazla 4 like bekliyorum. Bu arada tekrar teşekkür ederim. 14 aboneden 23 aboneye geldik. 25 abone özel bir video gelecek. 22 abone özel videom bu. Yani slime videosu 22 abone özel slime aldım. Ve videosunu çekiyorum. Bu slime'ların sadece şunu bana kuzenim verdi. Sadece onu bana kuzenim verdi. Ve şu tırnağım acıyor abi. Niye? Neyse konumuza gelelim. Onu bana kuzenim verdi. Ben de işte dedim bozuldu o da arkadaşlar. Dedim değil bozuldu. Ama şu an daha güzel oldu. Hani bozuldu derken bozuldu. Sonra tekrar aynı şeye döndü. Biraz sıvılaştı. Gene aynı şu an. Çok güzel bir slime oldu o. Bundan da güzel diyebilirim sizlere. Ama ben en çok bunu seviyorum. Baksanıza ne güzel. Lak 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 lak. Şöyle bunu uzatalım biraz arkadaşlar. Evet like'ları görelim. Like'ları. Belki 4'ten fazla da gelse çok güzel video çekebilirim. Like'lar en fazla 4'ten çok olursa çok güzel video gelir. Ama en fazla 4'ten çok. Of, ne güzel patladı. Duydunuz mu? Bir daha patlatalım mı? Hadi bir daha patlatalım. Ama ilk önce abonelikleri ve like'ları görelim. Bu video için en fazla bir abone bekliyorum. Bak bir abone. Çok değil. Bir abone. Bir abone. Keşke şey olsam ya. Çok büyük bir böyle YouTuber olsam. 1 milyon abonem falan olsa. Belki ileride olur. Bilmiyorum. Neyse. Konuyu değiştirdik. Şöyle arkadaşlar. Bakın. Biraz büyüteceğim şundan. Şöyle bu son oynayışım olsun. Diğeriyle oynayacağız. Çünkü bir tane daha var dedim ya. Hani kuzenim vardı. Onunla oynayacağız şimdi. Birazdan yani. Bu yüzden hızlı olmam lazım. Bak 7.30'da bırakacağım zaten bunu. Diğerine geçeceğim. Bakın. Bakın. Ne güzel. Bak. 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 Evet 7.30'a çok az kaldı. 7.30'a çok az kaldı. Son saniyeler. Neyse dur. Koyalım şunu. Oh. Oh ses neydi? Neyse şimdi diğerine geçelim. O da bu. Bunun hiç sesi yok. Ama böyle patlama sesi var sadece. Bu biraz katı ya galiba. Baksanıza şu baloncuğa. Duydunuz mu? Ne güzel. Yavaş küçük bir ses çıktı. Şunu şöyle büyütelim. Ne kadar sessiz bir video oldu bu biraz değil mi arkadaşlar? Counter Strike'ın ben bayağı bölüm çekmek istiyorum. Bu arada şöyle bir şeye karar verdim. Rocket League'in devamı gelmeyecek bu arada. Şöyle bir karar verdim. Rahatlatıcı slime videoları çekmek istiyorum. Ama tabii izleyeceğiz, hani çekmeyeceğiz. İzleyeceğiz sizlerle birlikte. Yani onun serisini bir 5 bölüm yapmayı planlıyorum ama hani çok uzun da sürmesin ya. 5 bölüm biraz fazla gibi. Bu arada buradan sesleniyorum. LPS Forge kanalına. Rabia'cığım bildiğin gibi senin Ünlü Hayatım minişlerde serim vardı. Onun 3. bölümü gelmedi. Niye gelmiyor? İzlemelerin güzel. Like'ların süper. Bence onun devamını çekmelisin bana göre. Neyse onu da buradan söyledim öyleyse. İkiz Kılıçlar kanalına da sesleniyorum. İkiz Kılıçlar. Buse Gürcan'ın dünyası ve Buse Gürcan'ın dünyası ve Çat Kapı Kuzenler kanalına lütfen video çekin artık. Lütfen. Özellikle Buse Gürcan'ın dünyası yani. En fazla sanırım 2 hafta, 3 hafta önce çekti videoyu. 2 hafta yazıyordur ama 3 hafta olacak. Yani bir gün sonra falan 3 hafta olacak. Neyse bununla bayağı oynadık. Güzel bir video oldu da. 23 abone, pardon 23 abone, 22 abone pardon ya abi karıştırdım. 22 abone özel bir videom olsun bu da sizlere. Bundan sonraki videom ne olur? Counter Strike olur muhtemelen. Counter Strike olacaktır zaten. Neyse arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hala benim kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı ve hani o çıkan bildirimleri açmayı unutmayın. Son kez şunu oynayacağım morla.
Morla şu mor. Mor. Aklıma mor deyince Emre Mor geldi, futbolcu. Aklıma Emre Mor geldi arkadaşlar. Neyse. Kapanışı bu slime yapmak istedim. Yani güzel bir video oldu arkadaşlar. Hayalim bir de buradan söyleyeceğim. Hayalim 1000 abone olmak. 1000 abone olmak. Hayalim bu. Umarım hayalim gerçekleşir. YouTube'u hiç bırakmayacağım. Videoları hiç bırakmayacağım sizler için. Ama böyle çok acil bir işim çıkarsa video çekmeyebilirim. Bu videoda 11 dakikalık 12 dakikalık olur muhtemelen diyeceğim ki belki olmaz. Neyse umarım video beğenmişsinizdir. Kendinize bakın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı unutmayın. En fazla dediğim gibi 4 like bekliyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın.